My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Msonkhamanja CCAP, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msonkhamanja CCAP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Haleluya, haleluya! Pamwamba, pamwamba Yesu! Amene amapemphera, amene amapambana. Ndipereka ulemu kwa Mulungu amene analenga china chilichonse cha dziko lapansi ndi kumwamba, Mulungu wokhulupirika nthawi zonse, amene ineyo sindimayembekezera kuti ndikhoza kukhala malo ano, koma kuti Mulungu adadziwa kuti ndikhoza kupezeka malo ano. Mulungu ayenera kulandira ulemu ndi matamando ndi malemekezo. Ndiperekanso ulemu kwa abusa athu, a C.D. Kanyenda, amene Mulungu anakunong'onezani kuti kwina kwake uku kuli mtumiki amene tidzatumikire na tidzatumikire limodzi. Zikomo kwambiri chifukwa cha utsogoleri wotere. Ulemunso kwa mayi athu, amayi busa amene tili nawo pompano, mulandire ulemu. Ulemunso kwa azikulu ampingo ndi tonse azimayi avano mbungwe onse, ulemu wanu ndi onse alongo ndi adona. Ameni, aleluya! Ndili ndi chimwemwe, ndili ndi chimwemwe, chimwemwe choliritsa ko basi, koma kumwamba kulemekezeke. Anthu a Mulungu, malingana ndi nthawi, ndiyankhulabe mwapang'ono. Munthu ine ndikhoza kungonena kuti ndidabadwirako ku Chisilamu, ndine ndithu Msilamu ndithu, koma kuti Mulungu aliyense amamudziwa njira yake eti, mayitanidwe ake amadziwa okha. Ndiye ndanena kale kuti popeza ndi nthawi sikulola, mundikhululukirapo. Titsegula mabuku athu. Tikutsegula mabuku athu, nditamva ineyo uthenga onena kuti amayi mukatumikire, ndinaganiza kawiri katatu: kodi ndithawe? Kodi nditani? Ah, koma poti paja Ambuye amanena kuti tsiku lina lililonse adzabwera, kodi ineyo Ambuye Yesu Khristu atandiwuza kuti amayi ndikubwera, ndikhozopereka excuse? Ndinaona kuti ayi, sizingatheke kuti ayi, ndatangwanika, andifuna ndithu. Ndiye ndidangonena kuti a, ndamva, koma ndimalingalira usana ndi usiku. Mulungu ndiwoopseti. Aleluya! Titsegula mabuku athu, Chipangano Chakale, Esaya 29, vesi yake ya 13. Titsegulanso Chipangano Chatsopano, Aroma 12, vesi yake ya 12, imene tikuyenda mutu wathu wa msonkhamanja wa chaka chineti. Aliyense adalowezeti? Amati chana Aroma? Ayi, mudaloweza. Ndimaona ngati mmaloweza mabodza, koma kuti mudaloweza. Mukapapeza munena kuti emeni. Popeza munthu sapita kumunda asananyamule khasu, amanyamula eti nanga akalimira cha aneba. Tafunsana amene alibewo, mulimira chani kumunda? Aleluya, tapapeza eti. Mulungu alemekezeke. Tiyamba kuwerenga Esaya 13. Ndipo mwapapeza mwati Esaya 29 verse 13 kulekeza 15. Haleluya. Ndiyamba kuwerenga motere pa vesi yake ya 13, akuti, "Ndipo Ambuye anati, popeza anthu awa ayandikira ndi ine ndi mkamwa mwawo, nandilemekeza ndi milomo yawo, koma mtima wawo uli kutali ndi ine, ndi mantha awo akundiopa ine ndi lamulo la anthu analiphunzira." 14. "Chifukwa chache taonani, ndidzachitanso mwa anthu awa ntchito yodabwitsa, ngakhale ntchito yodabwitsa ndi yozizwitsa, ndipo nzeru ya anthu awo anzeru idzatha, ndi luntha la anthu awo ozindikira lidzabisika." Pa 15, "Tsoka kwa iwo amene afunitsa kubisira Yehova uphungu wawo, ndi ntchito zawo zili mu mdima, ndipo amati, 'Ndani andiona ine? Ndani andidziwa ine?'" Haleluya, haleluya! Pamwamba pamwamba Yesu. Tipemphere. Tikulemekezani Mulungu wathu amene munalenga dziko lapansi ndi kumwamba, Mulungu wokoma mtima, Mulungu wolungama nthawi zonse. Mulungu, tawerenga mawu anu. Kuwerenga ndikovuta, kumasuliranso ndikovuta, koma Ambuye, tikupemphera Mzimu Woyera kuti utitsogolere. Patokha Mulungu sitingathe, koma tidalira mphamvu yanu yochoka kumwamba, popeza mawu anu mudayankhula kwa Filipi kuja, vesi yake ya 13, imene kuti ife ndife chongotengeramo, koma Ambuye mumadzilemekeza nokha. Tapemphera mu dzina la Yesu Khristu wodabwitsa, amen. Tawerenga mawu ochokera pa Yesaya, monga mmene tanenera kunena kuti ndi buku Chipangano Chakale. Olemba buku limeneli ndi mneneri Yesaya amene ankalemba nthawi ya ukapolo. Aleluya. Pa 13 apo Mulungu, koma Mulungu ndiwoopsa, Mulungu sazolowereka. Nditamva kunena kuti Sande mukayima service ndinu, ndinayamba kusanthula mawu. Ana a Mulungu, ndinayamba ndithu kumasanthula mawu. Mawuwa, nditafika pa Yesaya, ine mawuwa nawerenga, ndimayima jenkha, ndimakhala kakasi, ndiye kenako ndimagona. Anthu a Mulungu, kenako ndimatani? Ndimaliyambiranso buku lija. Kodi Yesaya mneneri akuti chani apa? Nde ndimene tunenamo kuti mapezeka kuti ndaliwerenganso, ndaliwerenganso. Kenako mkatikati ndimati, "Oh, Ambuyetu ayankhula nzochita zanga. Ambuye apa akundinong'oneza." Tsono poti munthu wa dziko lapansi amadana nchani? Chidzudzulo. Koma ndimayesera bukuli kulithawathawa, ndikatero ndivundukulako kwina, nanga sindionepo ndisangalatsa. Ndikatero ndionako sopena, ndione pamene panga ndikomere. Koma Mzimu Woyera amandiwuza kuti komwe kuja, komwe kuja wachokera kuja. Ndiye ndinati, "Ah, okay Ambuye, ndamva." Ndiye ndayamba kuliwerenga buku mmene taliwerengeramo, anthu a Mulungu. Akuti milomo yathu imamulemekeza Mulungu, koma mitima yathu ili kutali ndi Mulungu. Anthu a Mulungu, ndidayima jenkha, ndiye ndimadzifunsa, kodi Ambuye, ndimakulemekezani kuyambira mmamawa, masana, madzulo, ndimakhala ndikukulemekezani. Pashopu panga ndidamanga guwa, ndimakulemekezani, koma mukunena kuti tili kutali ndinu bwanji? Ndati ndinali ndi mafunso opanda mayankho. Ndati ndimadzuka mmamawa kuchoka ku nyumba ndi mdima kukakulemekezani Ambuye, koma mukuti mitima yathu ili kutali ndi inu. Anthu a Mulungu, ndanena kale kuti ndinakhala chani? Kakasi. Ndiye ndanena kale kuti popeza munthu umadana mchidzudzulo, ndimadziwa kuti Mulungu akundidzudzula. Mulungu akudzudzula, akuyankhula ndithu kuti Mulunguyu ndimangomulemekeza, koma mtima wanga uli kutali. Anthu a Mulungu, ndi zovuta. Ndiye ndinakhala phe, ndimadzifufuza, kodi ineyo chimene ndingakhale nacho kuti ndili kutali ndi Mulungu ndi chani? Chimene ndingakhale kutali, sindiba, sinditere, miseche imandivuta, ndi chani? Ndikakhala phe, Ambuye, ndi chani chimene ndingakhale nacho kutali? Ndimadzuka mmawa kulivula. Davide adanena kuti nkokoma upezeka nyumba ya chani? Ya Yehova. Kuli mdima ndimakapezeka nyumba ya Yehova. Ndiye muyankhulanso kuti tili kutali ndinu Ambuye, zikukhala bwanji? Ndiye Mulungu anatidikira, "Mwana wanga, usadandaule, ndikukumbutsa bizinesi umapanga ija, chinyengo." Haleluya! Bizinesi umapanga ija, chinyengo too much. Ndiye ndati, "Ah, chinyengo ndimabera ndani?" Ndiye ndakhala phe kuti ndizoona adambuye, ndi chifukwa ndimayima kakasi kukabwera kastomala. Anthu a Mulungu, haleluya! Mumatilembetsa quotation yabodza. Haleluya! Mumatilembetsa quotation ya chani? Mumatilembetsa. Ndiye kwathu amati, "Nanga amayi aliku apeza neti? Amayi aliku?" Nanga sindikire umboni wabodza? Nde timalemba. Nde Mulungu adandikumbutsa kuti ayika ndi chijachi, ndi chimene iwe umakhala nacho kutali ndi ine. Popeza mawu ake a Mulungu amanenetsa ku 1 Petro chapter chake ya 1 verse yake 15, akuti okutitana ife ali woyera ndi osaphatikizidwa, eti? 1 Petro verse yake yachani, anthu a Mulungu? Akuti wakutitana ife ali otani? Ndiye ndikutani? Ndikudetsedwa ndi Mulungu. Nde ndinasowa mtendere, nkumuwuza kuti, "Ambuye, mundichitire chifundo, pakhale pakati pa inu ndi ine, pakhale kulumikizana, popeza mawu anu mudayankhula kale kwa Yohane kuja chapter ka 15 verse yake ya 10, akuti ife tikuyenera tikhale mwa iye, iye adzakhala mwa ndani? Mwa ife." Haleluya! Koma timakanika kukhala mwa ndani? Chani kodi? Chinyengo. Chinyengo, anthu a Mulungu. Aliyense akudzidziwa ekhaekha. Mulungu akutiuza lero lino, akutiyankhula pakati pa inu ndi ine, akutiyankhula. Milomo yathu imamulemekeza Mulungu, koma mitima yathu ili kutali ndi Mulungu. Haleluya! Tingopereka chitsanzo, anthu a Mulungu. Azibambo mulipo apa? Akula mpingo mulipo? Azimayi mulipo? Tipereke chitsanzo. Timapita kumudzi kukatenga mwana wa abale athu, ndikubwera ndikudzamuyika muti? Kudzamuyika mnyumba, nkumakhala naye moyo wa tsiku ndi tsiku, koma mkati mwathu muli tsankho. Koma anthu kunjaku nkumaona kuti koma amayi ndi opemphera, koma abambowa ndi opemphera, ndi chifukwa adasankha ukulu wa mpingo, ndi chifukwa adasankha utsogoleri. Koma kunyumba, mwana uja tidakatenga wanu wake, timakanika kupanga zofanana wathu ndi wandani? Wanu wake. Wina wathu tikhoza kumugulira school shoes, wa abale athu timugulira masilipasi, timuuza kuti ayi, ndalama sindidayipeze, ndikayipeza ndikugulira. Koma tikachoka pamenepo, timabwera udzamulambira Mulungu, timabwera usana ndi usiku ndi udzamukweza Mulungu. Ndiye Mulungu akuti anthu yawa antiyandikira, koma mitima yawo ili kutali ndi ine. Haleluya! Mulungu atichitire chifundo. Mulungu atichitire chifundo. Adatipatsa Ambuye, kutipatsa neba, neba wakondi uyu Yesu Khristu. Adatenetsa za chikondi, koma ifeyo anthu a Mulungu amene timakhala timulambira Mulungu mosiyanasiyana, amene tayenda ku Zambia, ku Mchinji, kaya madera anji, tayenda tikumulemekeza Mulungu, koma neba akhoza kugona njala, ife ufa tili nawo. Haleluya! Tikhoza kukataya sima, anthu a Mulungu, neba wathu ali pati? Ikakwana nthawi akuti ndiupite ku tchalichi, ati ndiukalambira Mulungu. Ndiye Mulungu akungoyang'ana, akuti bwanji mwana wanga, ukundilambiradi ndi milomo yako, koma ndikakuyang'ana mtima wako uli kuchani? Uli kutali ndi ine. Anthu a Mulungu, Mulungu tiyenera tizimulemekeza, tizimpembedza muzimu ndi chotani? Ndi choona. Mulungu sitinganamize. Akuti iyeyo sagona, akuti iyeyo saphethera, maso ake amakhala akuyang'ana kwa ndani? Kwa ana ake. Haleluya! Aliyense akuzidziwa payekha payekha, eti? Ine ndakuwuzani, chinyengo, quotation yabodza. Akabwera bwana, amayi, mufotokoze kuti ayi, ndi mmene ulili mtengo, ndi mmene ulili. Ndiye ine nanga si munthu amayi amankhulupirira? Ayi, osadandaula, mtengo mmomwemo. Ndachita chani? Akubwerera akuti amayi, ndi amayi ija, amayi cha pamaso pa Mulungu ndi kumulambira zikugwirizana? Ndiye tikungomulemekezatu, tikungomulemekeza ndi pakamwa pokha. Ndi chifukwa akutiuza lero, tili kutali ndi ndani? Tili kutali ndi iyeyo. Anthu a Mulungu, Mulungu atichitire chifundo, atichitire chifundo koposa. Tisamangomulemekeza ndi pakamwa pokha. Kutereko tili mtchalichi muno, ali kodayimapo pondani? Abwera li amaisatu? Abwera liti musonkha manja? Sinuyo, ndi Ambuye kumwamba, ndi Ambuye amene wandibweretsa pano. Unong'ona, koma akuti ndinapita nyumba chani? Ya Mulungu. Ndakuti akungondilemekeza ndi pakamwa pawo, tikachoka miseche munaona zinali bwa, zinali bwanji? Timaonana atu anthu a Mulungu tikapita ku msonkhano kuja, ukanika upatsana kanthu kaja tanyamula, koma chonsecho Timayimba nyimbo zedi, ine ndzakwera mwamba popita kwathu mwamba. Mwamba mungakwere munthu otero? Mulungu akufuna olungama. Mulungu akufuna olungama. Anthu a Mulungu ndi amene akufuna kuti kumwamba, osati munthu wachinyengo amene amakhala ti akungomulemekeza koma zochita zake sizachani, sizabwino. Nde Mulungu ndi wabwino kwa ana ake. Paja timati amatulutsa chani? Mavumbulutsati. Ndidawerenga Masalimo, Masalimo 5 vesi yake ya 6, akuti, "Ndidzakuonongani nonse ochita chinyengo m'maso mwanga." Nde ndinayima chenga, adzandiononganso? Kodi kuononga kwa Mulungu kwamasewera? Mulungu kuti amaononga, tinaona ku America kuja, poti pena timayiwala. Mulungu akutsitsa chani? Moto. Mwina timangokambirana zachilango. Akutsitsa moto masana, dzuwa lili cha lili phwe. "Ndidzakuonongani." Ndiye kutiononga kwa Mulungu kwamasewera? Anthu a Mulungu tiyenera tikhale okhulupirika monga Davide adayankhula mawu ake. Masalimo 18 vesi yaka 20 akuti, "Mulungu wandibwezera monga mwa chilungamo changa." Amene Mulungu akutiuza kuti ifeyo tikakhulupirika pamaso pake, Mulungu adzakhulupirika pamaso pa ndani? Mulungutu ndi wabwino. Akumuuziratu mwana wake, cholengedwa chake, akumuuziratu zoti akhoza kuchita. Koma popeza tili ku dziko laku la lakupa lapansi, timachita zinthu zosayenera. Koma kuti mwina Mulungu, tisatinso mwina, Mulungu atithandize. Davide anali wochimwa, koma anamuuza Mulungu. Masalimo 51 akuti, "Ambuye Mulungu, musandichotsere mzimu." Anthu a Mulungu amamuuza Mulungu ali otani? "Musandichotsere chani?" Amadziwa kuti mzimu ukangochoka apa siziyenda. Ndiye ifenso anthu a Mulungu tizimuuza kuti Mzimu Woyera usachoke pakati pathu ngati Davide. Ndiye kuti chinyengo chija sitichita. Zija timatuma ana kuti akagulitse mandazi amene tatenga kumudzi, athu apita ku sukulu, sitichita, chifukwa Mzimu Woyera uli pakati pathu. Mulungu kuti akutero, osataya amayisato ayi. Mulungu ndi amene akunena. Buku la Yesaya 29, Yesaya mneneri akufotokoza pati, akutiuza ife lero lino zochita zathu. Ndiye tikafika pa 15, akutiuza kuti, "Tsoka kwa iwo amene afunitsira kubisira Yehova uphungu wawo ndi ntchito zawo zamumdima, ndipo amati, 'Ndani ationa ife? Ndani atidziwa ife?'" Mwamuona munthu akuti akubisala ntchito zamumdima, amati, "Ndani akundiona ine? Ndani akundidziwa ine?" Wayiwala kuti munthu wa Mulungu, Mulungu sagona, saphethera. Kulikonse kumene iwe uli, maso ake amakhala ali pa iwe. Ndiye leroli tingopereka chitsanzo. Akula mpingo ndama ya mvano, kukhala kulumikizana bwino, kulumikizana. Mudziwa atu anthu a Mulungu eti, tikati kulumikizana, kuchita zinthu zosayenera, tiungo kaya tikozoti kamwina ali pachibwezi, ndiye amayimba foni pacha, "Udziwa nanga sindili ndi bachi? Udziwa ndili ndi cha, ndili ndi bachi." Tisapezeke malo ano, malo ano tisatani. Kunoko anthu amandidziwa. Ndiye amati, "Ndani andidziwa ine? Ndani andiona ine? Tiye tipite kanku Blantyre." Nde kumakhala onyamuka ulendo, palibe amene akutita. Wayiwala munthu wa dziko lapansi kuti Mulungu adamudziwa kale asadata. Koma akunena kuti cha, "Palibe amene angandita. Mzimu Woyera ulipo apa?" Palibe. Aroma 8 vesi yaka 14 akuti, "Onse otsogozedwa ndi Mzimu Woyera ali ana a Mulungu." Haleluya! Onse otsogozedwa ndi Mzimu Woyera ali ana achani? Ali ana a Mulungu. Amene amatsogozedwa ndi Mzimu Woyera sanganene kuti ndani andiona ine, ndani andidziwa ine. Audziwa kuti Mzimu Woyera uli pati. Koma amene alibe Mzimu Woyera amati ndani andiona ine, ndani andidziwa ine. Anthu a Mulungu, Mulungu atichitire chifundo. Timachita zinthu zosayenera. Tikunena za ukwati wa abusa, send off fund. Haleluya. Tikunena tuli ndi pacha pa 2 eti azikula mpingo aziyenda m'manyumba mwathu eti akangotulukira kusintha zochita ama autsata amati sindipereka, ndipereka atule ndalama imene osati pano pano pankadata ndikadalibe akuyankhulira kuti kumbali. Koma Mulungu akuti ndikuta munthu amene amayenda ndi Mzimu Woyera mawu ameneyo sanganene. Amene amayenda ndi Mzimu Woyera mawu ameneyo sangatani. Tatenga atapa maini vulupu talonjeza tokha pabe amene watidzutsa lero maini vupu amene tikangowasunga mchikwama kenako tikawasesa palibe amene angutidziwa taponya kuti kudzala. Abusa anayimiritsapo munthu apa aliyense yekha eti yekha palibe amene anamuyimiritsa koma timapezeka tikuyisunga mchikwama. Sikuti tilibe koma tikuti nanga abusawo ndiona akula mpingowo nanga ndiona. Anthu a Mulungu, Mulungu atichitire chani? Mulungu atithandizenso. Mulungu atithandize. Mlaliki akuti chani? Mlaliki 12 vesi yaka 14 akuti onse amene abisa uchimo wawo ndidzazenga mulandu. Kucha timachita kobisa uchimo kucha akuti adzatizenga cha ndiye mulandu wotizenga Mulungu ngwamasewera. Anthu a Mulungu, mulandu wotizenga Mulungu ndi wamasewera. Timazengana atu milandu pa dziko lino lomwe lino lapasi. Timaona akaba nkhuku timakata timakazenga mlandu eti kwa fumu timapita mboni zili pati zili pomwepo. Koma kwa mwini wake mulandu palibe amene akhoza kupita. Loya wa dziko lapasi sangapite kuti musamuzenge mlandu. Afumu a dziko lapasi sangapite kwa Mulungu kuti musamuzenge mlandu. Aneba a dziko lapasi sangapite kwa Mulungu kuti musazenge mlandu. Koma Mulungu waona chimene wamatani kodi amachita. Mlaliki 12 vesi aka 14 akutero mlaliki akuti adzatizenga cha. Anthu a Mulungu, Mulungu asadzatizenge mlandu, asatizenge mlandu. Haleluya, haleluya. Yesu ndi wabwino. Pamwamba pamwamba Yesu. Timavina atukukwatu kusangalala tangomva kuti Mulungu adzatizenga mlandu takhala cheteti. Anthu a Mulungu, Aroma 12 vesi yake ya 14 ngati sindikunama akunena kuti akuti aliyense yekha yekha kulibe oyankhulana chani aliyense cha aliyense yekha yekha pamaso pa Mulungu. Ndizomvetsatu chisoni. Aliyense yekha yekha osati uja umanamizana naye dziko lapasi amene amanena kuti ayi kuno sationa, kuno kulibe abusa, kuno kulibe akula mpingo sationa. Koma Mulungu akuti aliyense cha abambo adzakhalako ife azimayi okwatira azibambo azimayi adzakhalako azibambo azikula mpingo azimayi adzakhalako. Akuti aliyense yekha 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 yekha. Ndi chifukwa ine ndikupezeka pano. Abambo ali pati? Ali apo. Aliyense cha tiyeni timuopeni Mulungu. Koma Yesu Khristu akuti Yesaya mweyo 65 ndatambasula manja anga Usana ndi usiku ndikukuwuzani, taonani kuno, taonani kuno. Mulungutu ndi wachifundo, anthu a Mulungu. Sakutengera zochitika zathu. Mulungu ndi Mulungu wachifundo. Ndatambasula manja anga, taonani kuno, taonani kuno. Mulungu ayenere kulandira ulemu ticha ndi matamando. Mulungu wathu ndi wachifundo. Mulungu wathu ndi wokhulupirika. Tiyeni dziko lapansili tisatangwanike nalo. Adatero Luka. Luka vesi yake chapter ka 21 vesi yake 34 akuti khala odikira nthawi zonse. Nthawi zonse tikhalota. Mulungu akutichenjeza kuti tsiku lina lake akhoza kubwera. Tikhala odikira koma m'mapemphero, monga mutu wathu amene wa chaka chino amene akutitsogolera akuti kondwerani munja, pirirani m'macha. Koma timapirira, anthu a Mulungu? Akuti tisatope nkupemphera, tisatope nkupemphera usana ndi usiku. Tizikhala kamutani, kamulemekeza Mulungu, popeza kuti ine ndidzadza ngati mbala. Tsikulo sindidzatani? Sindidzanena. Anthu a Mulungu, Mulungu ndi woopsa. Malo amene takhalawo panali azathu, koma lero palibe. Chilichonse chimene ananena Genesis, Chivumbulutso, akuti chidzachitika. Khala nokhulupirika pakana imfa yanu ikupeze. Khala notani pakana imfa yanu ikutani? Akuti tikhala okhulupirika pakana imfa itita itipeze. Koma sitikhala okhulupirika. Ndi mmene ndanena kuti chinyengo chija timapangachi, anthu a Mulungu, chinyengo chochuluka. Koma Mulungu akutani? Zonsezo akuona. Davidenso adanena mawu 1 Mbiri chapter ka 29 verse yaka 15, akuti iwe ndiwe mlendo, dziko lapansi si lako, ndiwe obwererabwerera. Mawu amenewa tidziwalingalira usana ndi usiku. Tsiku lina laka tidzatani kodi? Tidzabwerera kwa Mulungu. Kodi tikamadzabwerera tidzakhala kuti tatenga cha? Tikamadzapita kwa Mulungu, poti akuti akudzatenga oyera mtima, tidzakhala kuti tatenga cha? Anthu a Mulungu, tidzakhala tanyamula zijazi zija timachita zijati? Akuti ndidza msanga, akuti nong'oneza Mulungu, akuti uzazinsinsi zake Mulungu. Koma dziko lapansi tatayirira. Mulungu atichitire chifundo. Chinyengo chachuluka, zochita zachuluka. Ndi chifukwa lero Yesaya akunena kuti mumandilemekeza ndi milomo yanu, koma mitima yanu ili kutali. Anthu a Mulungu, nzomvetsa chisoni. Tanena kale kuti malo amene timapezeka azathu palibe. Sitingalingalire, sitingalingalire, popeza Yoswa akuti tizilingalira usana ndi ucha, tizikhala phe. Kodi nzathu uja ndi wochimwitsitsa? Kodi nzathu uja Mulungu wamutenga chifukwa chani? Nde inenso langa likubwera, Mulungu adzanditani kodi? Adzanditenga. Koma ndita ndikhala okhulupirika pakana imfa yanga indipeze. Akuti imfa yoyera mtima imata imasangalatsatu. Nde imfa yoyera mtima, anthu a Mulungu, buku limanenetsa kumachoka ngelo ochuluka miyanda miyanda kudzatenga mzimu wathu. Timaona dziko lapansi timalemekeza, inu mukudziwa, koma kumwamba inuyo mwachita bwino, mwachita chomusangalatsa Ambuye. Kumwamba kudzasangalala, angelo adzachita obwera vuu odzakutengani. Nyimbo zikuphulika pamaliro, otengedwa nkumaona kuti auchedwa, azipita. Yesaya yemweyo amatsimikiza, akunena kuti Ukachita bwino udzasangalala ndipo udzayimba nyimbo. Chivumbulutso 7 vesi yaka 16 akuti sudzamva ludzu, sudzamva njala, koma udzakhala munthuzi. Anthu a Mulungu, sitifuna tikakhale munthuzi. Inetu ndimaona ngati kuti tikayimbe nyimbo ija osana, tikamulambire usana ndi usiku, mmene timabwera muno nkumadza mulambira Mulungu usana ndi usiku, konso tikatani kodi? Koma Mulungu ndi wachifundo, Mulungu ndi wodabwitsa. Akunena kuti nthawi ilipo, titotembenuka mtima, iyeyo ali okonzeka. Akuti ngakhale tchimo litafira bwanji ngati kapesu, koma iyeyo adzalita. Tisachite mantha, anthu a Mulungu. Tchimo litafira bwanji ngati kapesu, adzata. Sitinamuone Paulo ali Sauli, mati Saulo, eh? Atatembenuka cha nde Deuteronomy akunenanso mawu ake. Deuteronomy chapter yake cha 32 vesi yake ya 29 akutsimikiza, akuti ukadadziwa iwe, ukadasamalira chimaliziro chako. Mwamuona Mulungu sakumuza so munthu kumayambiriro. Ukadadziwa ukadatani kodi? Ukadasamalira chimaliziro chako. Tiyeni, anthu a Mulungu, tikhala osamalira chimaliziro chathu, kuti tidzamaliza bwanji, tidzamaliza bwanji. Anthu asonkha manja, popeza Masalimo akunenanso 5 vesi yaka 5 akuti opusa sadzakhazikika pamaso pa Mulungu. Mulungu atichitire chifundo, popeza Mulungu ni Mulungu wachifundo. Malingana ndi nthawi, anthu a Mulungu, Mulungu akadzayikanso nthawi yoyikika, tidzaonana. Mulungu apitirize kulalika kupasi kwa mitima yathu monga mmene watiuzira. Tingatani kuti tingasendere chifupi ndi Mulungu, popeza tili kutali? Koma Mulungu ndi wabwino. Tisendera chifupi ndithu, tilapa ndithu. Ambuye, ndili pano. Mulungu, mundithandize. Yesu mwana wa Davide, ndichitireni chifundo. Mulungu ali okonzeka. Mulungu wathu ndi Mulungu wabwino, Mulungu wokhulupirika nthawi zonse, amene muli, amenenso mudzakhala nthawi zonse. Pepana, anthu a Mulungu, ndinayiwala kanthu yaka. Ine ndinkabwera ndi abambo kutchalichi kuno mambuyomo kwa zaka mwina 6. Tikabwera ndimangolowa chiphimba maso. Ndati, mwina angandisiye ukwati, angandisiye banja, bo ndimauza kuti ndikakhala wingiyo, ine okhala ni akandipatsa kuti ndalama iyi ndiopereka. Ine ndimangozungulira ndikupita pachapati paja. Ndimapita ati pachapati, adandizolowera kuti umabwera mzimayi wina wake, amatuluka mtchalichi, amatigula chipisi. Ndimakadya chipisi, moyo wa tsiku ndi tsiku. Ndayiwala kuti kumwamba kuli cha Mulungu amata. Koma Mulungu adandichotsa kumatope kumeneko ndikudzayima pano. Anthu a Mulungu, mmasewera. Mulungu ni Mulungu wopyeti. Adandizolowera pakuonapo. Lero li ndikamalifotokoza nkhaniche kumauza abambo, ndimauza tuseka. Zaka tu 7 sinimalowa, sinimalowa, ndimangokhala. Ha, zona nkuti inde fa Mulungu akadandidziwa iwowo mwachangu, mwina akadandisiya ukwati. Koma Mulungu adandiphimba monga inunso mmene akuphimbirani zijazi. Anthu a Mulungu, adandita, adandiphimba monga mmenenso inu akutani, akuphimbirani zijazi. Monga tanena kale, Mulungu atichitire chifundo. Mulungu ndi wokonzeka nthawi zonse kutichitira chani? Kutichitira chifundo. Ndanena kale kuti nthawi paja akunena kuti bungwe lupita ku Botanic, abusa. Ndikanangonenabe unena kuti a praise team tikadangoimbako nyimbo imodzi kama tidzakwera mwamba eti tidzakwera mwambatu imene ija imandisangalatsa. Anthu a Mulungu, tayimba nkoni imene ija, nedzakwera mwamba popita kwathu mwamba. Tivine, tidzakwera tikalapa, tikasiya zijazi, tikasendera chifupi ndi cha tidzakwera mwamba. Koma ngati sitisiya, ayi, sitidzakwera. Haleluya. Ndi mitima yokondwera chifundo chakecho. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msonkhamanja CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.